Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жансы күріпте, қой қат-қат суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған қо. О, мұнан қараңдар, Алматы. Табақ сақос. Түндегі аязды қараңдар. О, екі қат қат қат. Оған жерді. Не деген ай. Бағы үстінде бір тышқан ба бірден кемінген күнші қат қат. Бағы үш жан керек. Не деген аяз. Неке видима. Төбелесуге қақпалдым екен өзі. Сонда бірден кеу қой. Мынандай аязды көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аязды көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақ бөген қатып қапты. Жылы киіндер ей.